nenga kientambe ikartu ikire cancer ngo igatore stage tokoro ga terminal illness ani no anko shamu unaliga amanyatinga unless nyasaya kole uwanje kwaye weto bauti korande umwanchi yango korale gento kieke koyenda. There is nothing painful ekroma etengo obwato umwanchogo at the terminal stage of illness, and there isn't much you can be able to do. But anko ontegetengo tabi the strength that I saw in you together with your family no kobera angie somongino na bana bao. I want to congratulate you, lakini uwancha kwa Nyasaye wakolekanire anti otumukira bakale otwachirega ko bakiroli asenyangia yo mwelyo igo nachira kwa niaba ya ne no MCA w'abantu babo Kimonge na kwa niaba ya family yo mwaka onderi ne family yo machume ngima kwa jumura n'abantu abange ko represent yerindende tengora as a family. I was actually tempted nyendi nabo atogateraga muntu kyuri watogatera kuri Nyasaye watera kwa ba Adventista number 228. I am interested in saying in Chuyanko na wanabae. There is a verse, just one verse. Ayo watera kuliko watanga na manyire oyo wakora gento kieke yo konda yani ngano tuikapi buna anti olfa aralireiga. There is a scripture so watera kwa Nyasaye that I would have wanted all of us to sing together. Asokolete engorago cha as a family. Number 228 umuli kiboga tera kuyotenga I know who pilots me. Lakini kiokisa na manyire yokonda kemerindo engata naine Bisienchera yobogima tinkwo boa ekiagera namanyire oyoko namanyire yokonda asenchera yemechando emerindo yemechando yesanda onsim namanyire yokonda asenchera yemechando emerindo yemechando yesanda onsimbuya. That's number 228. Yogatero kwa Adventista coupled together with the number 269 yekebungo kia kiomoelio anko Nyasaye agotebanga nere ogoncholere nga kigotimoka kwango kwana na anti orwalire amatuko amangi oberire segetanda keri. I can remember that afternoon ekerata likoli endagera pi yani ubugima bwaye bole amenyereta amache to alternate no more saline 5% dextrose no more saline yani there is nothing yakoli na hende kindi nkeyo tora kole to storigere chigora kini Nyasaye ochorire nga kigotuma kwaye Nyasaye ichinguru abaye nogo semelia nakoboko nga mu twaro ko semelinga baada yo kwa amakweli ogasemelinga kwa tegento keke koro nchekine gyoka kyande ataga kwa niaba yane na kwa niaba y'abantu babo Kimonge na ndibona naterera gotera igo mwete mumanyite ntwaliete ira no mweshimiwa bibao botambe nchengotera umweshimiwa bibanko mwalibaga oitia kabunga kamo na watu atebete igo oyo monali tweto sangeli sadaka kituganza kwa bangara sangeli sadaka agenda nero imaito mweshimiwa bibao ngochale iga asomeke bungu abarai na bange baliga natagetembera esengenchi amasikani amanene y'abantu bo mu cyuma twetwe nainde barabasani bane babene ankawa natare na busana lakini naitire kurumambia matanga na yakatatu bononde matanga nalenge nyuma maito mwalimu Augustus Omali so aboniga iga omobera no mongina Doris omwana obo umutangi
umwana obo mutangi umumura Arnold Bosire umwana okoreta amatemu ekibindi gigiete tabono iga akanyore airplane akarangirwa agenda university okora medicine bachelor of pharmacy umwana oyaga slide agake babu agakwa on the spot naende nero umwana umutangi wo kwibura kwabo. So I went there to condole with them. It's a very painful matter. Twarura nabarayi bande baliga mumanyete Kennedy Obondi daktari Kennedy Obondi nero nasire cyumungino wa Florida ageta nero mungino rw'ibyasara bya ebutuko akore byasara licha usikiduka kogenda zakoenda ne bagi abegete chibesa ime abantu bakumuteneni bakumule bagi bakumwaka masasi wo on the spot na ndo tigira abana bake. So we going to condole with them ilinde turwa turere ne family omwaka gitono mwalimu ndo maita Professor Ezra Undali nere nasirete igo akikiramo korango soka na sengicha matanga aramange as a word ito. But uncle, we bring our condolences and tribute to your family. Esa maskani ya nganchirende tabarayi bake bagosoka na inche narolire umwarimu mawa ilinde na orete ngora se family ya mugisangi ultimate ngorabo manene. But I tend to imagine you're almost of the same age as Shem Matwetwe. Muno mwishimiwa nabonta ete kwa abantu ba Matwetwe pole na mono yo minto Shem singing chilinganeli. I want to say that and confirm inga Shem utalile safari ntambe sana. Nimeona vile ametembea na huyu bibi yake uruwarira sama tukamange. Nabonta kete pole tulikuwa nao jana pale mochari. Nabonta kete banga yabiri sigienene. But this is the end of it for her. Lakini we pray for the family to continue prospering. Number 2, nabonta kete ko tebya abantu ba minto bonsi abayiri balindocha mwacha sengencha manganaya no nyamba limanyete ku rusengera na mugunga na abarira matoke mwalimu na abarabo no maembu yamono orende pore na inu asengencho ya manganaya tinda itiko gendere matangara amange kuna mwishimiwa tebire na inje wanacha akira asisa mokalio Professor Ezra twachiro Kennedy twachira na ende Charles Chuma gitono nere nanko ni wale na ande tutire guchio no to kugenda nere bona bonte ko tebanga twabaga ni iria maya karo murage na isharich tuko pamoja. Mbia masana mwalimu mawa nero tutigerera ngoli yaega ya 500 shillings mbia sana mwalimu. Thank you and God bless you. Asante naroro mwalimu mwanyoro bakongo mwalimu Henry osiemo. I just want to recognize your presence in Judea kayam taba Paul na ende mbwango na ino mwanyoro bakongwa bwango twarwe tege tiro gorali taba Paul in 1 minute. Gante venga pole sana asobo kongu gwa unyoro yuminta na inje na bona abu atera inye iyo igona anye jake na inje kurwari mwino na kini nata kitana ngendo Kennedy kigera no tomenyete ko muinali igo pole sana se na chabo shumbia mun ambia bana sana mwalimu wirera sokoro ya ni nkoroche. Recognize your presence. Former councillor Umare Miancha ano musano jase family please come. Pia mono mwishimiwa soko nyoribaga na inche ona chaga iga ninka tatiga tukamenyete kenyenya e family yo mwaka Matwetwe anesem ne family tiambate pole otwacha kubaikanga jinga keji molino bokendu twabekireri birera na mwegura matanga na mangale ntware konyara gotiga especially una gage wikanare gocha torrekana una twarrekanire iga na ndenko genda tora sande na ndentua etankero ngoro ritokuru etako genda na ande bomba baga iga Professor Ezra nansometi 79 nansometi magina nara to ikoro to ba pole torrekane na twarrekanire iga mwishimiwa sabali mubwate ne nyinge na ande na botaete molemereri ndumaite no bwate ke barueke ne sana no kunya goika abantu ba ngeiga mbuya mono sana. God bless you. Mbia mana sana mayanko Umare
asa maskani manene na realize viongozi vinga atari mwensinda ayema bagatu lakini recognize your presence na ro mwaka muchabo sokoro yane recognize your presence ni koro chawe mwaka anko mwaka Samuel Mogoi na musani no yanko mura ugutima gitiso nyama kwandire asenkwanda mure kwa niaba ya babere tigande ati Samuel wono aleta ngora Sami in 1 minute. Biamono mheshimiwa Silibaga na inchebu na mwaigure mogo inkoro kwa aninka onyimuire moina center oyo minto shem na abamino na abana anchera nango mongino chire yentongia tora akore bono ikiagera otiekire kogenda una kwa igura matanga na mange igotari iga igoka amangana yale igara ange sana tigatore merani na abantu bamitekera mokurwa kinyiroki ali okinde kegana bokimonge bali mwacha abagene kurisiko mogende buya yasaye tigabaseni mwensi biamono. Asante sana, thank you. Kero na akorire igo ntarare to mwishimia bibao musani ona narora enda natebiwa no muiri ali gocha twakoranera Alice County Government. My brother Nyakara mwantenga aole bone kolera ngo tigole tu bone bone kolera lakini nero gosangelira ngoli ambia mwana Nyakara watebire nole kare kolera anyome to mwana Oshem lakini otokoranera Alice County Government. We recognize your presence, my brother, for being kind and to attend this last ceremony of my auntie. Sama skania manene inganchirenda to mheshimiwa George Murabibao nera tengora se family ya Shem Matwetwe. Pia mano sana mheshimiwa one Amos Yonderi ase familia ya Madam Muralire ndugu yane Shem na bamino mwensi tigangire libageli kurupole yane nene ocha se family yonsi mono musani one momo Shem sa osirio mwancho nabere akong akirende obole meri na obutakeire sauli yo monene ona kuana na ndi nabo ntutonarete una ekero mheshimiwa aterire iganyigurira ogotera kuri number 228 seme rindo yemechando one mechando nebwate gasi yaye chindu guchia ne mwensi na roya na umira na eno kuchimate na umira na Samuel na royo mugambi David Dauti ante pole sana ba Moses abarumi sano kefunge kemo bakabitano tukorero elinde ndwengana yemo olirigwana nene buku ango igoiri aseigo ekero tuairwe ekero tuairwe boronga so gwege na Shem tuabere no morembe na Nyasaye wetera somo no ito Yesu Kristo bono wetera si Yesu Kristo yo tuaigore irutwensi enjera so kwegena kenderera koikera so buyobo totene ine imona bokaratiga obuno buya bwatoretira gaki kose no bobe Madam Muralire Shem ochandikire bono kendera tuigo jinse bono nabo tokogoka asoko semeri kwa monne oito Nyasaye bono tarigo rioka Shem na abamino na abana bao korende nabo tokogoka nonyene se mechando ya ito bono tuamanyire Shem buna emechando nigekore toboremereria oboremereria bware tobore mubuo moyo obore mubuo moyo bware togo semeria Shem no go semeria korigo toretero busuku
ekiagero bwanchani bwa Nyasaye waichori gutwensi ase chinkoro chieito no moikomo chenu oitu airwe mogoteba mina gaki bono igombo betore no mweshimiwa na musigaki katere kemecha na inche na asomire kebu ntorwe dio kole migoja omwalimu buyore bono asante bono inche na kie kina ko batigere kefunge ekyo ase familia mwaigure nga obaremereria mburi gotoretera obusuku Nyasaye bubuya abe na inwe chigakie jobo kendu korubono baka kare na kare. Mheshimiwa just one word ni manyete aje no monto itoto sigete kia naye head of delegation ya Bukimunge nkerongoro linkoru no nagusabira libaga naende bunoro muoge gwatemire guturwanira sana ekiera busongo teribia inje Nyasaye nanzenia unali na gotebia aria tingu kurwanisei bono kaki igona egwa kirugo nkomokorera oversight ekiera nimbwate contract ya 1 year ne senate ya Kenya omuseneta ndenga naye getureri chibesa tukurusi Nairobi okoreta busongo chirigireri nganga kichigo korega asi account yengima ekiera ninde coordinator ya oversight bomachoge borabu bona mangana ya mheshimiwa kunya kubatebia una tuwe contract yeji para tukakura yari ngo mutie rito gucangira matagaru nari kwanza banze kugoita tukakura una contract simbo rule chipara 16 e contract em agatiga abantu baita kabareta abahori kuru Nairobi omori okareta ata maroba igoro na maeta matoba ari seitara rosie pa tukakura bono chipara chetu contract yejo mheshimiwa chiteneni njetingo kobori ken nonde maiga yao bono na igwete mwatanga state budget igo tukubasabera guse budget iri mwete igoro usine kore gas kiana igwete mwabete billion 5 lakini namubeka diswali liyo kobori botambe ngonye development budget mokoe mwakora 3% 5% to igwete ngai gona magosa manene na ro mulisi oteneraria mbaise gosaria lakini endo nyabero mulisi etangazo na ruwe aba machoge totene igoro abantu baito banse ko misuse the account timaye tinobo maene gendo na social media ngo chief officer of finance omwana nyangwara maremu uraire achandegete ngai gabwate twe ngane seri araire gusinechera tinamanya no maene lakini abokora no maene geka macha gosoka inga igabwate twe una simba kabuto muntu ekoti kamotebia kana milioni 6 ngekera ta kana ngabone chief officer yabwatiru contempt of court ona umwana itakubwatwa magoso yo muntu ndegaki na into aba machoga tuakanire omwana itasi borwe omochivo ito ogorogwo nyangwara totara imoka korwa tinta etigotanga asese lakini tomanyanga twabaire jita ego omwana oyaruwe seri onyukaro igonje nabona agotebia mheshimiwa amangana ari gokwana no tore maiga yao 100%. So asa yamake kagitigandige getoro kiane kia 1000 iga omwana bwenkeye nare omo chaplain arike babe secondary ngai omo pastor onare oyo no arako tua mobeka arike babe secondary school nare chaplain pastor kwa niaba yangu naonde body arike babe tinamanya gusenga kiemeroberi yarenge but on a special way tigandi present ye school yetu yake babe tuarenge karomu wa spiritual week you told us. I hope ntukwane naende kero kwa rura torenga kito kubika na burunge ome principal mbajete mebiranga gerete alieta nyamarambe na buranyo ole bakaro so pole sana aso kusirima mumino Nyasaye agusini sana karansa bar mheshimiwa aki komo toko soka nkerongo na rure na gusabira libaka naje kokogenda buo bondi timaye tukusikwaruro ogusikuchimoino
na yo nsabiririba lakini toro jirene buna tuanja inenje niso to tige njare ndi mono ege torenge ke usaba na muro jimbi yato kunya kogenda na ende munango nya kumubeke roko boko igatari bosa nyasaye na turende na intu amachoge aba mura tubwate mbabere nyali bali ne bwata aba mura barenga babere aba ke tutu bwata aba mura barenga babere na intu tuaisanire bona toko nyoma na intu torugwe muito ono igo monyi gubuya na intu tuaisanire toko rugararia minto toko chako batebia na intu tutaite yangeri ya busongo tolenga na kitoko ranya saba seni sana pia mano sana mheshimiwa bibao mbalenga mokunya kumuganenera maya. Asante sana mheshimiwa naye wega siende gari ya oversight is in charge of oversight ya mheshimiwa bo machoga borobo sene machoga borobo ngima a service ya Senator Onyonka. So kama kora kubuli ebintu iga we can justify my work ano mheshimiwa, we wish you very well. Tintegeterera ukwana mana mangi asengeche bwate program ere ntambe na inche na tigerera ngoli yana ya 3000 Kenya shillings lakini nataka ebese chinchwango ngolia bamura bali bane eye nyere anko galia mbatebi eyendeye elibweye yamoye abamura bali bakorosa enyomba nkomentane chiwe chirwinye Uncle Moses yebese nena gutumire simime Uncle Moses elibwe yemo konyora obeke sani na gutumire simigau obeke sani elibwe yemero egendera abamura bali bakorosia enyomba ya mayanti Olfa aye mheshimiwa kwana yo mwana nyangwara umwana nyangwara egento kyamo berete our chief officer for finance tali omuntu mheshimiwa bibao oswerete county government singinje usabu titwemeremo aba busaba bamuraba mokora be county bakunya kumyoka mane chiwiri paro ne kwirende nechi nechi pigipigi nini bakagenda bagatenini development yo monte sale kwagacha no muntu ina bwate bintu byonse bake plan yo kwagacha ne plan approval na nini montori akagenda akabaswera nk'abantu aba interfere nemeremo ya ese bakora ngabatenini development yae akagenda kotini akabwe county government inkiego teneri emeremo yae na losses yanyorire county government ikara yaswerwe gakwe fine ya 6 million Kenya shillings chiwese ichiamentire a profit inkare terigendo kiabono kechiamentire profit yento ngerto korokanga overtake responsibility kera office no legento yakore kanete kare bona nero mu chief officer finance ngabate contemptinga na yorororo by virtue nga office yole muntu umura mwakana aina tokubata toire sel initially contempt of kwerende warrant of arrest yalenge yo mu minister tato kabakanyoro mu chief officer bakaramu bwata hiyo but we are awake to reality and we will sort out that problem as a leader yakora no mwana machoge ga we will ensure nga contempt yebe placed exactly yo monte bwendete tabaiza kuba mwana oli orwete sa constituency na endo mwali mbalenga baganiri family ya mayekere kolera babo tigeri nyasaye bo bwanchani abe na ino biamano sana. Thank you so much. Biamano mheshimiwa wono na tebete nyanchwa family kurusoboriva nchwanga sebicha kurunyanchu bari mwacha nchwango otokwanda bwanga singinchi kidaika chiaerire chisa chiasukire lakini nyanchu nchwango asobwango kurusobo Oliver tutaitiko keira raisigo nchwanga singincho mwacha kore mie family chwa nyanchu mwensi baishimigwa mbuya mono semoko genda naende ganeria abantu baita maya bakorere chinsemo chiri chiganeiri asichingakie chinaende to baita maskanyonsi erinde mokore meremo erio mone na bachoreire bya mono inero nyanchu family korusobo Oliver mwesi pinchu asobwamo tate kwenda asobwango abaibori mbarororo abaibori bwerfa nyabaro basuke bosi mbayo bamura bamwe abana baisike bamwe abo bari barororo
bari bamwabo Oliver onye barororo osike busiruga bari bamwabo Oliver bari bamwabo Oliver yes biamono